saavad kaks märkmikku malevad piinid ülekanded. Jau juhtud, tuleb jau tagasi. Oma jau. See on sõelakast. Kamrattad. Siin on väike põrk. Sellest tehaks nüüd hästi peenikest. Peenleiva jau. Rukki jau. Rukki jau kõsakustada. See on praegu püüda. Teid ainuke töökorras töötav jahu jahvatav Hollandi tüüpi tuulik. Seda tasub tulla vaatama. Kaugemalt, lähemalt. Ise oma silmaga vaatama, käega katsuma. Me oleme lahti neljapäevast pühapäevani kello 11.04. Ja muul ajal ette helistades. Telefon 520 113.